Awˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Shiˉloꞈ hk'aˆ piˍ lo chehˇ ve a pi dawˬ na g'aˇ ve yehˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cehˇ eˇ vaˇ hk'aw nawehˇ nawˇ leh yaˇ konˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ leh, ciˉ caoˬ committee awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ Shiˉloꞈ hk'aˆ piˍ lo k'ai leh, a pi dawˬ na g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ meh meh piˇ ve bon lawˬ piˇ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui Ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bon yehˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh, hpu taˇ ca lawˬ tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Vanˍ leˇ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ awˬ suhˉ te k'ai chehˇ peuˬ ve pa taw, hpu taˇ lawˬ ve liꞈ loꞈ la taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ le le kaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo hpu taˇ shaw ve geh teˇ geh shaw hpoˇ a leh, ngaˬ hui ciˉ caoˬ hpawˇ ve hpu taˇ k'awꞈ htehˍ piˇ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ pawˆ, haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ shaw ve teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui Vanˍ leˇ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon yehˬ awˬ pon hpu taˇ shaw piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ puiˇ ve hpehꞈ ve hk'e le, tanˇ laˇ sheˍ, tanˇ piˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, shehˆ nyi, awˇ nyi leh hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawehˇ nawˇ uˉ shiˍ veˆ ve yehˬ hk'aw lo, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ, cehˇ eˇ leh ngaˬ hui nawehˇ nawˇ teˇ tawn lo chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Cehˇ eˇ nawehˇ nawˇ chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ uˉ shiˍ veˆ ve yehˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui yaˇ konˇ lo chehˇ ve oˇ aˉ doˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Shiˉloꞈ hk'aˆ piˍ leh ngaˬ hui saˍ saˍ naˍ vaˇ hk'aw chehˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, Shiˉloꞈ hk'aˆ piˍ leh ngaˬ hui yaˇ konˇ lo cawˬ ve oˇ aˉ doˍ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma na shiˉ bon awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ hpehꞈ ve chi shiˉ peuˍ nyiˇ nyi. Shiˉ peuˍ shehˆ nyi kaꞈ nyiˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Shiˉloꞈ shehˆ oˇ chiˇ yoˬ ve yehˬ hk'aw lo shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˍ shehˆ nyi suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hkoˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ, uˉ shiˍ laˇ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ mehˆ meuˇ maˇ na sheˍ ve awˬ yanˇ, 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma na jiˇ ra bon hkawˇ maˍ ve hk'aw sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Shiˉ peuˍ awˇ nyi ngaˬ hui Shiˉloꞈ shehˆ nyiˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ le. Shiˉ peuˍ awˇ nyi k'o, ngaˬ hui Shiˉloꞈ shehˆ lo chehˇ ve uˉ lawꞈ oˇ ve yehˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Shaˍ ma ki kiˬ htuˇ bon lawˬ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. K'o shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi ngaˬ hui Shiˉloꞈ hk'aˆ piˍ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi uˉ cawˬ seˍ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˆ piˍ nawehˇ nawˇ leh yaˇ konˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 4 naˍ riˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ ma nuˉ ra bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ e awˬ yanˇ bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh, yaˇ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ gaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ maˍ htehˍ leh shaˍ ma na nuˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ naˍ leh awˬ meh meh piˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaꞈ yuˬ naˍ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve, chi teˇ g'aˇ shawˍ k'o ngaˬ hui shehˆ g'aˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ awˬ meh hk'a shuˍ ehˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ nyiˇ g'aˇ k'o, teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh caˬ bon daꞈ shiˉ ceh, teˇ g'aˇ k'o caˬ bon daꞈ shehˉ ceh. K'o yaˇ miˇ chi teˇ hkui yaˇ miˇ, shaˍ lonˉ maˍ htehˍ leh shaˍ ma na nuˇ ve yaˇ miˇ ehˉ k'o miˇ bon daꞈ shehˉ k'awꞈ meh ve le. Caˬ bon daꞈ leh miˇ bon daꞈ tiˉ shehˆ g'aˇ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ laˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon tiˉ yoˬ le. Yaꞈ nyi shaˍ lonˉ maˍ htehˍ leh shaˍ ma na nuˇ ve yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ yawˇ hui miˇ bon daꞈ shehˉ tehꞈ meh piˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon leh yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ tuˬ hu piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e te maˇ g'a le. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve hk'e le maˍ piˇ, haꞈ shaˉ piˇ, sheh k'ai piˇ, ga piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi shaˍ lonˉ maˍ htehˍ leh shaˍ ma na nuˇ ve yehˬ k'a hk'aw G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ miˇ miˇ bon daꞈ shehˉ htaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ htaˇ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ ve hk'e le, hk'a hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw la cawˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi htaꞈ biˇ zuhˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve bon naꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ leh yehˬ k'a hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, yehˬ k'a ve ha lehˬ tuˬ, yehˬ k'a ve lehˬ heuˬ lehˬ k'ai tuˬ ve leh, yehˬ k'a ve dawˇ sha tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon hpehꞈ ve hk'e le, awˬ vuiˬ pfuhˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ shaˍ lonˉ Maꞈhtehˍ leh shaˍ ma na nuˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ lo diˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ tuˬ, maˍ piˇ tuˬ, hu piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon nawˬ piˇ taˍ peuˬ. Yaˇ miˇ ehˉ chi ve htaꞈ miˇ bon daꞈ shehˉ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ miˇ bon daꞈ shehˉ ve awˬ meh chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ kaˍ lo kuˬ ve hk'e G'uiˬsha kaꞈ kuˬ laˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve co tiꞈ ha tiꞈ liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ miˇ miˇ bon daꞈ shehˉ ve awˬ meh htaꞈ bvuhꞈ keu taˍ laˇ sheˍ. Yaˇ miˇ miˇ bon daꞈ shehˉ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la leh awˬ bon g'a tuˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ ve, maˍ piˇ ve, hu piˇ ve, ga piˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a yuˬ tuˬ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ shaˍ lonˉ Maꞈhtehˍ leh shaˍ ma na nuˇ hui nyiˇ g'aˇ a shu yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ chi ve htaꞈ haꞈ ve hk'a peu-eˬ piˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a cawehˬ te uiˍ la ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ nehˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ nehˬ awˬ pa awˬ e te piˇ maˇ g'a ve yaˇ miˇ miˇ bon daꞈ shehˉ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shiˍ la puiˉ la tuˬ k'o shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, co ha hpawˇ lo teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve co ha uiˍ la tuˬ awˬ pon htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te piˇ maˇ g'a ve, yawˇ loˍ ve awˬ bon k'o G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ miˇ bon daꞈ shehˉ yawˇ ve awˬ to htaꞈ bon yehˬ lo yuˬ laˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ co G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon maˇ bawˬ leh k'ai ve yaˇ miˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh uiˍ la ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ mawˬ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ naˬ haiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon yaˇ miˇ miˇ bon daꞈ shehˉ k'oˆ hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ pa awˬ e geh teˇ geh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hpawˇ lo cawˬ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo ve daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ yaˇ miˇ miˇ bon daꞈ shehˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui chaw mawˬ bon lonˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ leh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ceuˇ caˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve awˬ ka naˆ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Caˇ paˉ nehˬ ha htaꞈ ngaˬ g'a bawˆ daꞈ chehˇ htawˇ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw ngaˬ g'a k'ai ve htawˇ, jawˇmawˇ nawˬ hk'aˇ suh cehˬ tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ. Nawˬ ponˬ kaꞈ te tuˬ te tuˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ, tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ shehˍ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ, tuꞈ hkanˍ ha g'awˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a hpu ve htawˇ, ha ha ve hk'aw Jawˇmawˇ nawˬ ponˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ. Nawˬ ponˬ kaꞈ te tuˬ te tuˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ, tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ha lehˬ lo awˬ k'aw nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ hk'a gaˬ nawˬ hk'aˇ suh ceh k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ. Nawˬ ponˬ kaꞈ te tuˬ te tuˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh sheˍ, tcuh sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'am le naˍ baꞈ 422, 422, awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ hui te kuiˬ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to nehˬ teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma hpfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oˆ. Hawˬ ve chaw hui geh teˇ geh hawˬ-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ehˉ 12, 9 te leh 17 ehˉ 21 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ tuˬ shaw hpoˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ ehˉ 6 leh 7. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Manˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, manˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a tanˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu tanˇ shaw k'ai chehˇ htaˇ, KLBBS yaˇ miˇ awˬ moˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Hpu tanˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chi aꞈ piˇ a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ teˇ geh tuˬ leh k'a mvuh liꞈ 260 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, haˍ ve, sha ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ nawˬ ha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ nawˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo caw hoˆ taˍ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ bon leh biˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ bon te bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon nyi shinˉ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ geh lo jiˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pfuhˍ teˇ pfuhˍ tanˇ tuˬ htaꞈ taˍ leh, nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, bon awˬ nyi chiˇ mvuh leh tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ lo g'a tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, tanˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ tehˬ awˬ na lo kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ tanˇ tuˬ chi geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ haꞈ yuˬ leh bon te laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ k'aꞈ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peu leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon g'a kaˇ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 12 chi htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma hk'aw lo bon lawˬ-a veuˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve leh yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Ha k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ la ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ yuˬ leh, hkanˍ yuˬ leh, nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve lehˬ, September ha pa awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ, awˉ lawˉ peuˇ ha pa suhˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, shehˆ awˇ ngaˇ shiˉ te leh, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ngaˇ shiˉ teˇ shiˉ ve 31 nyi ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'a gaˬ lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh, hpehꞈ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpehꞈ leh ponˬ taˉ peuˬ. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, haꞈ ve sha ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a ponˬ taˉ peuˬ. Leuˉ leh kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ g'a ponˬ taˉ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ laˬ chehˇ htaˇ, bon uiˍ hkawˇ yaw chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ chehˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ la sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ ve ngaˇ shiˉ teˇ shiˉ ve shinˉ nyi oˉ k'oˍ peuˬ bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ a yeˇ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ teh taˉ leh, a shu yawˇ ve awˬ lawn laiˉ law kaꞈ jehˇ taˍ taˉ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ la leh, online awˬ hk'aw lo chehˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ leh, a shu yawˇ chehˇ tiꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpawnˬ laˇ leh, uˉ peunˍ laˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ shiˉ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3:12 htaꞈ awˬ lawn teh leh, nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ bon hkawˇ gu taˍ hehˇ taˍ peuˬ. Yawˇ gu taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu teˇ geh kanˉ te piˇ ve pa taw, yehˇ piˇ ve pa taw, hpeuꞈ maw laˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na loˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ hk'e, ngaˬ hui awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon, gu heh taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yan ve hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. nawˬ yehˇ laˇ sheˍ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ law awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ laˇ leh, chiˇ mvuh tuˬ lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, dawˇ nawˇ leh bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ law. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Shiˉloꞈ shehˆ lo chehˇ ve yaˇ paˍ Yawˇlaˇhaˍ teˇ g'aˇ, aˬ muˍ shawˉ pawˍ k'o 15 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon, g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. 15 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ, henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ leh, awˬ pa awˬ e aˉ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve aˉ g'uiˬ hawˉ lo yawˇ uiˍ la g'a uiˍ la g'a daꞈ la chehˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve, daꞈ liˇ jaˇ hk'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ tcuh chehˇ ve, shawˉ pawˍ k'o 15 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve paw nyi paw haˉ geh teˇ geh yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ Yawˇlaˇhaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che leh k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e geh teˇ geh chehˇ taˍ htaˇ, uiˍ la piˇ, daꞈ la piˇ, shiˍ la puiˉ la piˇ, henˇ ve jawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ maˇ g'a bawˬ tuˬ leh, henˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ shiˍ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ 15 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, 16 hk'awꞈ ve hkui piˍ g'a jiˬ k'ai tuˬ ve, g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ laˇ ve hk'e, yawˇ geh teˇ geh haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che leh g'a ga tawˆ kanˍ piˇ chehˇ ve, awˬ pa awˬ e leh yehˬ k'a awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ htehꞈ piˇ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ hpu saw leh nawˬ ve yaˇ miˇ mawˇ saˇ viˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ paˍ Hairy Saw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi 31 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Paw la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh nyiˇ hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, tawˇ yaw puiˉ la peuˬ, shiˍ puiˉ la peuˬ, gui puiˉ la peuˬ, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'e le uiˍ la daꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ Hairy ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ laˬ tuˬ ve